Dia di fiesta, bo ta buscando algo gezellig pa haci pa famia, bo tin cu pensa riba dos cos, algo cu ta dushi y algo cu ta divertido. Recreacion. Cada pasa tanto tempo bo ta topa cu algo cu en berdad ta pone bo smile di orea pa orea. Ora esey pasa, bo no por warda pa comparti. Prepara pa enamora di Yologurt aki na na Paseo Herencia, un concepto totalmente moderno, exquisito basa ariba e frozen yogurt italiano. Pero sin lubida tur loke bo mester pa organisa un fiesta, un gezelligheid, bo ta haña akinan, for di hot dog pa, tada, e frozen yogurt. Facil un concepto pa asina bo diverti y gosa di algo dushi. Coy bo cup, scoy entre bo diescinco sabornan cu nan ta ruler cada rato, Den bo mester wak nan di un total di seis di frozen yogurt. Bo ta bin pa bo fruta, bo nootjesnan, bo chukulati, bo ta meskla loke bo kier riba dje. Òf bo ta opta pa e stashon di candy i krea e kreashon di mas eskisito. Nos a opta esun ku waffle. Heerlijk, heerlijk i mi ta bisa bo, asta e yoghurt plain ta sumamente ekskisito. Loke nan ta hasi despues ta pisa. I bo ta kla. Ademas di esei bo por skohe tambe entre e dushi pannan ku nan tin konstantemente i tambe entre e smoothiesnan ku nan tin. I kòrda ku kada bes bo bin kinana na Yologurt bo ta haña atrobe un otro variashon di topping, total 31 ku nan ta rulear, òf un otro sabor di frozen yogurt entre e diesinkonan pa asina kada bes bo eksperensiá algu totalmente nobo. I tur mèrdia bo por tambe bin kinan. So tur merdia tin un cuminda casero exquisito, di salada, di sopi, un plato principal pa solamente shete dòler. Bo por scoge entre tres diferente. Y asina bo por come dushi, bo por da bo postre, bo por organisa bo fiesta kinan, tur cos na Yologurt Paseo Herencia. Yama Yologurt Paseo Herencia na sinku ocho seis, diesocho diesocho pa haña sa mas. Recreacion.